all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, saya Sawa. Luar biasa ya. Alhamdulillah sih tadi. Memang dingin. Jadi sore hari ini kan, saya bisa lihat hujannya sebelah luar biasa. Dan sepertinya sudah mulai agak banjir nih. Sekarang sudah mulai tergenang. Ya saya bisa lihat ya. Memang luar biasa. Tapi ya itu tadi lah. Di komplek tempat saya tinggal ini, hujan sebentar aja jalanan banjir. Karena ya itu tadi, paret-paretnya itu kadang sumbat. Dan parahnya belum ada yang pernah gotong royong sama sekali. Jadi ya kondisinya seperti inilah. Dan biasa saya lihat sendiri kan. Iya. Walaupun seperti itu, namanya hujan itu rahmat dari Allah. Jadi kita sebagai hambanya ya kita selalu harus bersyukur. Jangan ngeluh ya kan. Tapi jangan lupa kita sawah tahu lah ya apa ya kan. Kalau kita di kalau support channel hawa ya kan. Caranya kemana? Tekanlah tombol subscribe-nya, terus tangan notifikasinya, apalagi di like, terus di komen-komen. Terakhir share lah video awak nih kawan-kawan CS semua ya kan. Jadi ya kayak gitulah, biasa ya. Jadi saya udah paham lah itu. Oke, nanti kita lanjutin ya di video berikutnya sambil lihat situasinya gimana yang hujan sore hari ini. Oke, terus pantau dan ikutin video saya.